Abalimi kurwa sensemo ya itumbe baborigo na nsemeria nyamache kone kibuna mbali kongainwa na kone kingochora barabara yaba ya sobo director obogo chiwokorekana omutinyo yegestari kemeronge bene sane seton kolengana nabalimi yabune ko baborigo na maiso na gochora barabara baikirania magendro no tokumanyigwano muri kete varina osero Omunyakirogo ase factory ya itumbe na boigo nyamache Kennedy Orioki nigainekea okoigorwa wetundubari ya inani eyo yaigwa enamba asera chakobo koreri etarike yemo yomutienyi ogatano na kabere omwaka oyo asiritukolia rero tore ase paying center ya inani paying center eyere yaiguru rero bisiari yaigwe namba yae NC 163 Eyego gochaka koruchulai abali bono bali bakabere chi branch one tundubali rero yabere obisiari opened. Director nyasati ago seni etundubali yeye yabeire miaka 12 ere branch. Director nero jagete tundubali yeye nande rero nero nyerete ire namba. Chinga kiechio Orioki nigoye akire koko asobo chori bwa director bekemerige chae ubobura korekane chitarike meronko 25 omutienyo yo. Chinga kiechi ne chobo chori igo naja asabale bibainani najire kubasabe kura yabo aso wanja kwabo twakwane nabarobu batebirenga chikure chichigo cha 28 abali bansipi bainani ngakimwateba nigo abagani abaremi gotore chae ndonke eryo gukinia ekemeriye chae asaliye ira yo kugendereria obokoreri borobya echae ngiya muna rero nanyore chae ya chire nani amatunabere nengoro andi togendere korosie kemeria igitu ntubasa ko chigotore chaembe tomente buna togendete kotore chaengie igo tonyore quality asensemo yabaremi nigo bamotoyo Orioki asemireme yabere ka gokora buno mu director na kumugania kugenderera ko bakonya butambe watokonyire igo twarengare twachandikire kurwe myaka eri lakini kurwaso twanyorire obuya watosikirine chae ngonyotoro babasa bwitoboke twasukiria abana origereria abana baito bara abande mbale basomete na bara ubatakire basoye none factory yesore tonyare ko bakogotokonya nona bakarani baito kwa ba machike kero bago chamba gotubwatere ki tare gitatu gogosabaiga muno kogenda nande round yo moizo otokonye abantu baria kinamba njire jeje majani chae otoruanerere chinga kiechio abaremi nigo babori wa gutangainwa na maki korende kubachora abarai barabaronke abo barabakorere amagenderero jira abantu bali bakurwanerere kerweke na director baachire na siringi 500 siringi je 500 ntaetemba boli abalimi ba mintu obo maene bwa nyasaye factory eri karogo jorbuno mo director tori koye guziribwa kanumo sahara ka kiora to 500 e factory uko chikoni onyore 500 chiao so ntaite ko basaba abantu bamndona kiti mo ligeri chibesa chichigocha kali chigo ikataro 28 tikatoende tochoro mwako director Orioki chikura tafadhali tochoro abarai abaratokonye bare to bolimi weto bebe yo so ntali babarimi abachitundu bali chetu chigorwa so bonge wetera so borayo buya abaremi aboni go bateba tibarigoche wanchirana nechsegi asoboremi wechae korende ekibaganetie no borayo buya na boigo amagenderero abantu bapa centro ntotageti tochake koreta mangane yechisegi aso borai bweito oborai bwechae nigo bora specifically aso bolemi bweka amangana ya yebinto binde twachakire gokora yechisegi ntune borai totaete koriya go reporter ya Ndizi TV area 3 Evelyn Osero.